Antoni Abraham urodził się 19 grudnia 1869 roku w osadzie Zdrada koło Pucka, na ówczesnym terytorium zaboru pruskiego. Pochodził z ubogiej rodziny chłopskiej. Jego ojciec Jan Abraham był bezrolnym komornikiem, czyli robotnikiem rolnym bez własnej ziemi, a matka Franciszka z domu Czap była drugą żoną Jana. Antoni miał dwóch starszych przyrodnich braci z pierwszego małżeństwa ojca oraz młodszego rodzonego brata Jakuba. Niestety w 1872 roku stracił zarówno ojca, jak i małego brata. Odtąd wychowaniem Antoniego zajmowała się matka i ojczym. Rodzina często się przenosiła w poszukiwaniu utrzymania. Młody Abraham odebrał skromne wykształcenie formalne. Ukończył zaledwie jednoklasową pruską szkołę ludową w Mechowie, gdzie byliśmy zwiedzać groty mechowskie koło Pucka. Był jednak samoukiem, który dalszą edukację zdobywał samodzielnie poprzez lekturę polskich książek i gazet. Od najmłodszych lat wzrastał w atmosferze silnej wiary katolickiej i przywiązania do polskości. Dużą rolę odegrał tu proboszcz mechowski, ksiądz Teofil Bączkowski, który krzewił wśród parafian, w tym młodego Antoniego, świadomość narodową i religijną. Nastolatek brał udział w pielgrzymkach na Kalwarię Wejherowską, ważne miejsce kultu na Kaszubach, co również umocniło jego wiarę i poczucie wspólnoty narodowej. W 1885 roku, mając 16 lat, Antoni prawdopodobnie opuścił dom rodzinny, by samodzielnie zarabiać na życie. Pracował dorywczo w różnych miejscach na Kaszubach, jako parobek w gospodarstwach rolnych, robotnik leśny, tragarz w zakładzie przemysłowym czy robotnik sezonowy przy połowie ryb. Sam wspominał po latach: ja niemal od kolebki po wioskach kaszubskich się włóczyłem, co oddaje fakt, że od młodości przemierzał Kaszuby wzdłuż i wszerz, poznając trudne realia życia miejscowej ludności. Te wczesne doświadczenia ukształtowały w nim wrażliwość społeczną i zainspirowały do przyszłej działalności patriotycznej. W listopadzie 1889 roku 19-letni Antoni Abraham zawarł związek małżeński z pochodzącą z Orla koło Wejherowa Matyldą Paszkówną, starszą od niego o 9 lat. Wkrótce założyli rodzinę i doczekali się 5 dzieci. 2 synów i 3 córek, z których jedno zmarło w dzieciństwie. Obaj synowie Abrahama w dorosłości uważali się za Niemców i jako żołnierze pruscy zginęli od ran odniesionych podczas I wojny światowej. Ten dramat rodzinny ilustruje skomplikowane losy Kaszubów pod zaborami. Jednak sam Antoni pozostał do końca życia wierny polskiej ojczyźnie. Przez pierwsze lata po ślubie Abrahamowie mieszkali m.in. w Orlu i w okolicach Sopotu, gdzie Antoni pracował jako pomocnik leśniczego, a następnie tragarz i woźnica w firmie transportowej w Sopocie. Dzięki pracowitości i zaradności materialnej powodziło mu się wtedy całkiem dobrze. W 1903 roku zdołał kupić działkę i wybudować piętrowy dom przy ulicy Elżbiety w Sopocie. Próbował też swoich sił jako drobny przedsiębiorca. Założył niewielką firmę przewozową, furmaństwo i wydzierżawił żwirownię, dorabiając się nawet własnych koni pociągowych. Był to okres względnej stabilizacji w życiu Abrahama. Pod koniec pierwszej dekady XX wieku nastąpił przełom w życiu Antoniego Abrahama. W 1908 roku utracił on cały zgromadzony majątek. Stało się to na skutek niefortunnego poręczenia weksla dla znajomego Niemca, który nie spłacił długu. Wierzyciele przenieśli ciężar spłaty na Abrahama, co to prowadziło go do finansowej ruiny. Wydarzenie to wstrząsnęło nim głęboko. Pozbawiony dorobku życia poczuł żal i gniew, a doświadczenie to stało się, jak sam twierdził, pierwszą przyczyną jego niechęci do Niemców. Po upadku finansowym nie miał już nic do stracenia. Od tego momentu ujawnił się jako człowiek waleczny, zadziorny i bezkompromisowy w obronie swoich ideałów. Historycy podkreślają, że dopiero ta życiowa katastrofa wyrwała go z dotychczasowego apolitycznego bytu i skłoniła do czynnej działalności społeczno-narodowej na rzecz Kaszubów. W 1909 roku Abraham przeniósł się z rodziną z Sopotu do Oliwy, wówczas pod Gdańskiem. Podjął pracę komiwojżera, czyli przedstawiciela handlowego, w gdańskiej firmie Singer i Neidlinger, sprzedającą maszyny do szycia i rowery. Posada ta wymagała ciągłych podróży po całym Pomorzu Gdańskim i Kaszubach, co Antoni wykorzystał w podwójnej roli. Obok handlu zaczął prowadzić energiczną działalność patriotyczną. Jeżdżąc od wsi do wsi, kolportował wśród miejscowej ludności przede wszystkim Gazetę Gdańską, popularne w regionie pismo propolskie, z którym nawiązał stałą współpracę. Abraham próbował swoich sił jako korespondent i felietonista. W listach z podróży publikował na jej łamach pod barwnymi pseudonimami ludowymi.
Żywym językiem opisywał sytuację Kaszubów, krytykował bierność rodaków i wzywał ich do obrony ojczystej mowy oraz wiary. Sygnował swoje teksty m.in. jako Antek z Nadbałtyku, Antek z Borów Tucholskich, Antek z Kartuskich Gór czy Antek spod Starego Dębu, zależne od regionu, z którego akurat pisał. Takie stylizowane podpisy wskazywały miejsce jego pobytu i podkreślały ludowy, swojski charakter jego głosu. Wieczorami i w niedzielę Abraham organizował w odwiedzanych miejscowościach wieca ludowe i zgromadzenia Polaków, często w spontaniczny sposób. Na przykład na placach przed kościołami po zakończeniu mszy świętej, kiedy licznie gromadzili się tam wierni. Zazwyczaj, najczęściej sam stawał się jedynym mówcą takich improwizowanych wieców. W swoich płomiennych przemówieniach otwarcie atakował pruski porządek i politykę germanizacyjną zaborcy, apelując do Kaszubów o trwanie przy polskości. Gorąco zachęcał do czytania polskich gazet i książek, widząc w oświacie drogę do podniesienia świadomości narodowej. Powtarzał przy tym często dewizę elementarz książka gazeta to polskiego domu zaleta, podkreślając znaczenie edukacji i kultury polskiej w każdej rodzinie. Na łamach prasy oraz w mowach piętnował bierność i oportunizm niektórych Kaszubów, starając się ich zawstydzić i zmobilizować do walki o byt narodowy. Taka działalność nie mogła ujść uwagi władz pruskich. Abraham wkrótce znalazł się na celowniku policji i administracji zaborczej. Szykany i represje stały się dla niego chlebem powszednim. Był wielokrotnie zatrzymywany, otrzymywał grzywny, stawał przed sądami. Łącznie władze pruskie wytoczyły mu około 40 spraw sądowych za rozmaite przemówienia polityczne. Mimo to Abraham nie ustępował ani na krok. Każda kara zdawała się tylko wzmacniać jego determinację. Najsłynniejszy epizod z tego okresu miał miejsce w 1911 roku w Żarnowcu. Podczas zgromadzenia polskiej ludności Abraham został aresztowany przez pruskich żandarmów. Jednak dzięki swojej niezwykłej sile fizycznej, ponieważ był postawnym mężczyzną o niemal dwumetrowym wzroście, czym zyskał miano kaszubskiego stolema, czyli olbrzyma, zdołał on się oswobodzić. Rozdarł na sobie kajdany, którymi go skuto, a następnie, jak głosi przekaz, wyrwanym z płotu kołkiem spuścił solidne lanie stróżom cesarskiego porządku. Incydent ten okrył go legendarną sławą. Za skruszenie kajdan i opór w Żarnowcu sąd skazał Abrahama na karę więzienia. Źródła różnią się co do wymiaru. Podaje się 6 tygodni albo 6 miesięcy. Pobyt za kratami nie złamał go jednak. Po wyjściu dalej prowadził swoją misję. W ramach walki z germanizacją Antoni Abraham angażował się także w ruch towarzystw ludowych. Były to legalne stowarzyszenia polskie zakładane od końca XIX wieku w zaborze pruskim celem obrony praw ludu polskiego. Abraham współtworzył i przewodził takim towarzystwom na Kaszubach. W 1910 roku współorganizował założenie Towarzystwa Ludowego Jedność w Pucku. Następnie pomagał tworzyć podobne ogniska w Kielnie, Wejherowie, Redzie, Chyloni, Gdyni i Kościerzynie. W latach 1911-1913 pełnił funkcję prezesa Towarzystwa Ludowego w Redzie, gdzie mieszkał. Działalność tych stowarzyszeń skupiała się na krzewieniu języka polskiego, organizowaniu bibliotek i odczytów, obchodów polskich rocznic patriotycznych i tym podobnych, co znakomicie wpisywało się w aktywność Abrahama. Dzięki jego charyzmie i poświęceniu zyskał on w tym czasie ogromny autorytet wśród ludu kaszubskiego. To właśnie wtedy przylgnęło do niego miano króla Kaszubów. Tytuł ten nadawano ludowym przywódcom za ich zasługi dla społeczności. Sam Abraham traktował to z humorem i skromnością, wciąż podpisując swoje teksty po prostu jako Antyk. Wybuch I wojny światowej w 1914 roku na pewien czas przerwał społeczne zaangażowanie Abrahama. W 1916 roku został on powołany do armii Cesarstwa Niemieckiego. Służył jako kanonier, czyli artylerysta, na froncie zachodnim we Francji, gdzie doznał lekkich ran. Po dłuższym pobycie w szpitalu polowym zwolniono go w 1918 roku do domu. Tragicznie wojna obeszła się z jego rodziną. Obaj synowie, wcieleni wcześniej do pruskiego wojska, polegli na frontach, co było dla Antoniego bolesnym ciosem. On sam jednak przetrwał i powrócił na Pomorze, akurat w momencie, gdy kończyła się era zaborów. Jeszcze przed formalnym zakończeniem wojny Abraham natychmiast podjął na nowo swoją działalność propolską. Jesienią 1918 roku, gdy w Niemczech narastał chaos rewolucyjny, a w Poznaniu powstała Polska Rada Regencyjna i zaczął się kształtować zalążek polskiej administracji, Abraham organizował wiece i spotkania na
na Kaszubach, domagając się głośno przyłączenia Pomorza do odradzającej się Polski. W Oliwie z własnej inicjatywy powołał lokalną Radę Ludową, a także uczestniczył w tworzeniu rad ludowych w innych miejscowościach, takich instytucji, które miały reprezentować polską ludność i przygotować grunt pod objęcie tych ziem przez Polskę. Pod koniec 1918 roku Naczelna Rada Ludowa mianowała Abrahama zastępcą członka podkomisariatu Rady Ludowej dla Prus Królewskich, Warmii i Mazur. Było to oficjalne uznanie jego pozycji jako przedstawiciela Kaszubów w strukturach polskich. Tymczasem ważyły się losy Pomorza i Kaszub na arenie międzynarodowej. Po zakończeniu wojny zwołano konferencję pokojową w Paryżu, gdzie zwycięskie mocarstwa miały ustalić nowy ład w Europie. Polskiej delegacji przewodniczył Roman Dmowski, który zabiegał o korzystne dla Polski granice. Polacy z Pomorza postanowili wysłać do Paryża własnych emisariuszy Kaszubów, aby przypomnieć światu o prawach Polski do dostępu do morza. Wiosną 1919 roku wśród działaczy pomorskich narodził się pomysł takiej oddolnej delegacji. Głównym orędownikiem był dr Franciszek Kęcki z Gdańska i ksiądz Stanisław Łaszewski z Chełmna. Ostatecznie do składu delegacji wytypowano dwóch prostych przedstawicieli ludu kaszubskiego. Antoniego Abrahama z Oliwy, określonego żartobliwie jako domokrążca, oraz Tomasza Rogale z Kościerzyny, rzemieślnika. Towarzyszył im także w części drogi dr Marceli Marchlewski z Gdańska, zastępując pierwotnie planowanego Aleksandra Majkowskiego. W kwietniu 1919 roku Abraham i Rogala pełnej konspiracji przedostali się przez pilnie strzeżoną granicę między Niemcami a odrodzoną Polską. Przez tak zwaną Zieloną Granicę dotarli do Poznania i dalej do Warszawy, gdzie otrzymali niezbędne dokumenty i bilety. Następnie ruszyli koleją przez Kraków i Wiedeń i Szwajcarię do Francji. 18 kwietnia 1919 roku dotarli do Paryża. Ich misja nie była oficjalna i nie mieli zaproszenia na obrady, ale dzięki wsparciu polskich władz premier Paderewski przyjął ich w ambasadzie oraz rozgłosowi w prasie, Kaszubi zostali zauważeni. Abraham i Rogala przedstawili członkom konferencyjnej komisji do spraw polskich memoriały potwierdzające polskość Pomorza. Przywieźli ze sobą m.in. roczniki kaszubskiego pisma Gryf, uchwały Rad Ludowych z Pomorza żądające przyłączenia do Polski, statystyki pokazujące przewagę ludności polskiej, a nawet stare księgi adresowe Gdańska. Ich najważniejszym argumentem była jednak żywa obecność, czyli fakt, że zwykli Kaszubi osobiście stawili się na Wersalu, aby upomnieć się o swój kraj. Miało to ogromny wydźwięk moralny i propagandowy. Wokół udziału Abrahama w konferencji wersalskiej narosły później liczne legendy i anegdoty. Często podsycał je sam Abraham, barwnie opowiadając o swoich przeżyciach. Najsłynniejsza opowieść głosi, że podczas jednego ze spotkań w Wersalu, stając naprzeciw premierów wielkich mocarstw, walnął pięścią w stół i zagrzmiał po kaszubsku: „Pomorza nam żaden kłysy purtk zabrać nie może”, co oznacza dosłownie: Pomorza to nam żaden kusy purtk nie odbierze. Przy czym kusy purtk to określenie diabła lub złośliwego karła. Innymi słowy, Abraham miał oznajmić możnym tego świata, że nikt nie odbierze Kaszubom Pomorza, nawet piekielne moce. Choć trudno stwierdzić, ile w tym prawdy, sam obraz hardego kaszubskiego chłopa w Wersalu, przemawiającego zuchwale do premierów, zapisał się w folklorze pomorskim na zawsze. Nie ulega wątpliwości, że starania polskiej delegacji, wsparte głosem kaszubskich wysłanników, zakończyły się sukcesem. I traktat wersalski, podpisany 28 czerwca 1919 roku, zdecydował o przyznaniu Polsce upragnionego dostępu do morza. Do Rzeczypospolitej przyłączono większość Pomorza Gdańskiego, tak zwane Pomorze Nadwiślańskie. Gdańsk co prawda został wolnym miastem pod auspicjami Ligi Narodów, ale Kaszubi znaleźli się w granicach Polski. Antoni Abraham mógł z satysfakcją powtarzać słynne hasło, które od dawna było dewizą kaszubskich patriotów: nie ma Kaszub bez Polonii, a bez Kaszub Polski, oznaczające, że losy Kaszub i Polski są nierozerwalne. Po zakończeniu misji we Francji Antoni Abraham wrócił do kraju już jako obywatel odrodzonej Polski. Na początku maja 1919 roku przybył z armią generała Józefa Hallera do wyzwolonego Poznania, a stamtąd przedostał się na rodzinne Pomorze. Ponieważ w czasie wojny jego nazwisko widniało na listach poszukiwanych przez policję
policję pruską za działalność niepodległościową, musiał przez pewien czas się ukrywać. Wkrótce jednak Pomorze zaczęło oficjalnie przechodzić pod władzę polską. Zgodnie z ustaleniami traktatu 10 lutego 1920 roku odbyła się w Pucku uroczystość zaślubin Polski z morzem, wieńczącą powrót Pomorza w granice Rzeczypospolitej. Antoni Abraham brał udział w tych historycznych wydarzeniach. Najpierw tego samego dnia rano w Wejherowie witał wkraczające wojsko polskie i władze państwowe, a następnie udał się do Pucka, gdzie generał Haller dokonał symbolicznego zanurzenia platynowego pierścienia w wodach Bałtyku, ogłaszając powrót Polski nad morze. Według lokalnej legendy to właśnie Antoni Abraham powitał generała Hallera w imieniu Kaszubów. Miał zrobić to w typowo kaszubskim stylu, podchodząc z tabakierą i częstując dowódcę tabaką. Abraham miał rzekomo powiedzieć: kiedy pan generał na Kaszubach, to musi z Kaszubą zażyć tabaki z tej oto tabakiery, pokazując Hallerowi swój imponujących rozmiarów róg do tabaki. Generał podobno skorzystał z poczęstunku ku uciesze zebranych. Nie wiadomo ile w tym prawdy, faktem jest to, że Abraham słynął ze swojej ogromnej tabakiery. Z tym przedmiotem wiąże się kolejny ludowy wierszyk Abrahama. Zwykł on żartobliwie ostrzegać częstowane osoby słowami: jeśli jesteś Polakiem i wierzysz w Boga, zażyj tabaki z tego roga. Jeśli nie wierzysz w Boga, nie dotykaj tego roga, bo ci odpadnie ręka albo noga. Ten żartobliwy dwuwiersz dobrze oddaje barwną osobowość Abrahama, łącząc humor z gorącym patriotyzmem i religijnością. Po uzyskaniu niepodległości Antoni Abraham zamieszkał najpierw w Oliwie, która jednak wskutek decyzji wersalskich znalazła się poza granicami Polski, ponieważ weszła w skład wolnego miasta Gdańsk. Nie chcąc żyć pod administracją gdańską, przeniósł się latem 1920 roku do Gdyni, wówczas niewielkiej kaszubskiej wioski, która leżała już na terytorium Polski. Osiedlił się wraz z rodziną przy ulicy Starowiejskiej 30, wynajmując część domu u miejscowej rodziny Skwierczów. Skromny domek, w którym mieszkał, wkrótce zyskał miano Domku Abrahama. Mimo iż jego legenda była już głośna, codzienność okazała się trudna. Abraham miał wówczas 50 lat, był schorowany i brakowało mu środków do życia. Pomimo szacunku, jakim darzyli go Kaszubi, nie znalazł stałego zatrudnienia w Gdyni. Miejscowe instytucje nie bardzo wiedziały, jak wykorzystać energię i doświadczenie ludowego trybuna. Aby utrzymać rodzinę, Antoni musiał dojeżdżać koleją do Pucka, gdzie dawny znajomy przyjął go na posadę kierownika wędzarni ryb. Jego żona Matylda i córka handlowały rybami na gdańskim rynku, by podreperować domowy budżet. Warunki bytowe Abrahama w wolnej Polsce były więc bardzo skromne. Żył wręcz na granicy nędzy. Co gorsza, coraz bardziej podupadało jego zdrowie. Mimo przeciwności losu, Antoni Abraham nie zaprzestał działalności społecznej. Nadal czuł się rzecznikiem spraw kaszubskich i szybko zaangażował się w lokalną politykę. W Gdyni został wybrany radnym gminnym, współpracował blisko z pierwszym polskim wójtem Gdyni, Janem Radkiem. Zabiegał o rozwój osady, szczególnie leżała mu w sercu budowa portu morskiego w Gdyni oraz nadanie Gdyni praw miejskich. Wierzył, że silny polski port na Kaszubach będzie gwarancją pomyślności regionu. Jako radny i działacz społeczny organizował też pomoc dla najbiedniejszych. Nie porzucił również tradycji pielgrzymek z Oliwy do Wejherowa. Co roku prowadził kaszubskich pątników do sanktuarium, tak jak czynił to przed wojną. Ponadto w 1923 roku współorganizował wielką wycieczkę Kaszubów po odrodzonej Polsce. Grupa działaczy udała się m.in. do Warszawy, Krakowa, Częstochowy i Wieliczki, aby zacieśnić więzi Kaszub z resztą kraju. Sam Abraham uczestniczył w tej podróży, mimo że czuł się coraz słabszy. Z tego wyjazdu zachowało się pamiątkowe zdjęcie, na którym widać go w otoczeniu Kaszubów zwiedzających kopalnię soli w Wieliczce. Działalność Abrahama była postrzegana i doceniana także poza Pomorzem. 2 maja 1922 roku został on odznaczony w Warszawie przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Stanisława Wojciechowskiego Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski Polonia Restituta za zasługi obywatelskie dla Rzeczypospolitej. Był to dowód uznania ze strony najwyższych władz państwa
dla króla Kaszubów. Abraham stał się wówczas jednym z symboli wierności Kaszubów w Polsce. Rozpisała się o nim prasa, a pisarz Stefan Żeromski spotkał się z nim i dyskutował o problemach społecznych Pomorza, a jego imię znane było daleko poza rodzinnym regionem. Wiosną 1923 roku stan zdrowia Antoniego znacznie się pogorszył. Podupadł na siłach z powodu wyniszczającej choroby. Okazało się, że cierpi na raka żołądka. Mimo to jeszcze 29 kwietnia 1923 roku wziął udział w ważnej uroczystości państwowej w Gdyni. Wraz z wójtem Janem Radke witał na dworcu najwyższe władze II Rzeczpospolitej, prezydenta Stanisława Wojciechowskiego, premiera Władysława Sikorskiego, kardynała prymusa Edmunda Dalbora, marszałków Sejmów i Senatu oraz generała Kazimierza. Przybyli oni na otwarcie tymczasowego portu wojennego i schroniska dla rybaków. Było to ukoronowanie jego marzeń o polskim porcie w Gdyni. Doczekał on tej chwili i mógł osobiście powitać dostojników. Niestety, podczas tych obchodów Abraham poczuł się bardzo źle. Choroba zaatakowała z pełną mocą. Trafił pod opiekę lekarzy, ale niewiele mogli już zrobić. Ostatnie tygodnie życia spędził w swoim domu w Gdyni, w domku Abrahama, otoczony opieką rodziny i przyjaciół. Prezydent Wojciechowski, dowiedziawszy się o ciężkiej sytuacji materialnej chorego, przyznał mu nawet specjalną zapomogę finansową. 23 czerwca 1923 roku, w sobotę, Antoni Abraham zmarł w Gdyni, przeżywszy 54 lata. Wieść o śmierci króla Kaszubów poruszyła głęboko całą społeczność Pomorza. Pogrzeb Abrahama, który odbył się 4 dni później, 27 czerwca, na Oksywskim cmentarzu w Gdyni, stał się ogromną manifestacją patriotyczną. Zjechały się na niego tłumy ludzi z Gdyni, Kaszub i innych stron Polski. W kondukcie pogrzebowym szło kilka tysięcy osób. Kolejowe parowozy na stacji oddały gwizdy, a okręty stacjonujące w porcie rybackim oddały hołd syrenami. Mieszkańcy Gdyni potraktowali uroczystość jako manifest polskości. Żegnano Abrahama jako bohatera ludowego, który całym życiem służył ojczyźnie. Trumnę przykryto biało-czerwoną flagą, a na mogile złożono ogromny głaz narzutowy ważący 1,5 tony. Zgodnie z jego życzeniem pochowano go właśnie na Oksywiu, przy starym kościółku świętego Michała. Jak miał powiedzieć niedługo przed śmiercią: tu chciałbym spocząć i strzec nawet po śmierci tej bramy Polski na szeroki świat. Kaszubi wierzyli, że duch Abrahama będzie czuwał nad polskim morzem. Pomimo iż po śmierci Antoniego Abrahama zachowało się niewiele materialnych pamiątek osobistych, bo większość dokumentów i rzeczy zaginęła, to pamięć o królu Kaszubów przetrwała przez kolejne stulecie i jest wciąż żywa na Pomorzu. W 1930 roku planowano w Gdyni wzniesienie mu pomnika, choć wtedy tego nie zrealizowano z powodu kryzysu. To w 1936 roku na ścianie domku Abrahama przy ulicy Starowiejskiej 30 odsłonięto pierwszą tablicę pamiątkową ku jego czci. Tablica z brązowym medalionem przedstawiającym Abrahama została uroczyście wmurowana dokładnie 28 czerwca 1936 roku, w 17. rocznicę Traktatu Wersalskiego. Co ciekawe, przetrwała ona zawieruchę II wojny światowej. Miejscowi patrioci zdołali ją zdjąć i zakopać obok domu, dzięki czemu po wojnie wróciła na swoje miejsce. Sam domek, czyli najstarszy budynek w śródmieściu Gdyni, do dziś potocznie zwany jest Domkiem Abrahama i stanowi oddział Muzeum Miasta w Gdyni. Od 1970 roku mieści Izbę Pamięci poświęconą historii miasta i samego Abrahama. Imię Antoniego Abrahama zaczęto nadawać ulicom i instytucjom już za jego życia, a zwłaszcza po tragicznej śmierci. Jeszcze przed II wojną światową jego nazwiskiem nazwano jedną z głównych ulic w centrum Gdyni. Po wojnie stał się patronem niezliczonych ulic, placów i skwerów w całych Kaszubach. Praktycznie w każdym mieście i wielu wsiach regionu znajdziemy ulicę Abrahama. Również szkoły noszą jego imię. Na przestrzeni lat wzniesiono też szereg pomników ku czci Abrahama. Szczególnie po 1980 roku, kiedy Kaszubi odzyskali swobodę pielęgnowania swojej tożsamości. Pierwszy pełnopostaciowy pomnik odsłonięto 1 września 1987 roku w Pucku, niedaleko rynku 1 maja. Kolejny, monumentalny odlew przedstawia
przedstawiający stojącą sylwetkę Trybuna Kaszubów stanął w centrum Gdyni na Placu Kaszubskim. Uroczyste odsłonięcie miało miejsce 23 czerwca 2001 roku, w rocznicę śmierci bohatera. A autorem rzeźby jest artysta Stanisław Szwechowicz. W rodzinnej wiosce Zdrada również upamiętniono najsłynniejszego mieszkańca. W 2003 roku postawiono tam symboliczny pomnik z zegarem i kurantem, który gra melodię kaszubską, upamiętniający Abrahama. Jego popiersie można znaleźć we Władysławowie przy Alei Gwiazd Sportu, które odsłonięto w 2010 roku, a nawet w dość nietypowym miejscu jak Szymbark, gdzie w 2014 roku w tzw. Parku Kaszubskim ustawiono posąg Świętowida Kaszubskiego z 4 obliczami. Jedną z twarzy tej rzeźby jest właśnie Antoni Abraham. Oprócz pomników Kaszubi czczą swojego króla także w inny sposób. W 1985 roku, w 65. rocznicę zaślubin Polski z morzem, a więc i w 65. rocznicę obecności Abrahama w Pucku u boku Hallera, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie wybiło okolicznościowy medal pamiątkowy z podobizną Antoniego Abrahama. Medal ten rozdawano zasłużonym działaczom regionalnym jako wyróżnienie. Od 1994 roku gdyński oddział Zrzeszenia w każdą rocznicę śmierci Abrahama, czyli 23 czerwca, przyznaje nagrodę o nazwie Srebrna Tabakiera Abrahama. Laureatami są osoby szczególnie zasłużone dla rozwoju kultury i społeczności kaszubskiej. Nazwa nagrody nawiązuje oczywiście do słynnej tabakiery Abrahama i jest wyrazem kontynuacji jego spuścizny. Ważne rocznice związane z Abrahamem są na Pomorzu uroczyście obchodzone. W 2019 roku przypomniano z dumą stulecie jego legendarnej wyprawy do Wersalu. Między innymi w Gdyni 28 maja 2019 roku odbyły się okolicznościowe uroczystości z udziałem mieszkańców, młodzieży i władz miasta. Pod pomnikiem Abrahama na Placu Kaszubskim złożono kwiaty, odbyły się przemówienia i odśpiewano kaszubskie pieśni, aby uczcić pamięć króla Kaszubów, walczącego o polskie granice. Z kolei 23 czerwca 2023 roku minęło dokładnie 100 lat od śmierci Antoniego Abrahama. Ten jubileusz ogłoszony został na Pomorzu Rokiem Antoniego Abrahama, a obchody rocznicowe objęły liczne wydarzenia. W Gdyni i Zdradzie odbyły się uroczystości religijno-patriotyczne. Złożono kwiaty na grobie i pod pomnikami. Odbyły się okolicznościowe akademie i przypomniano dokonania bohatera. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej uczcił tę rocznicę specjalną uchwałą. 15 czerwca 2023 roku posłowie jednomyślnie przegłosowali hołd dla Antoniego Abrahama jako wiernego syna ziemi kaszubskiej, niezłomnego orędownika jej polskości. To symboliczne wyróżnienie na forum ogólnopaństwowym pokazuje, że pamięć o dokonaniach Abrahama przekroczyła ramy regionalne. Jest dziś częścią ogólnopolskiego dziedzictwa niepodległościowego. Antoni Abraham na trwale zapisał się w historii jako patriota, działacz społeczny i ludowy, trybun Kaszubów. Jego życie od chłopskich korzeni w kaszubskiej wiosce poprzez wędrówki po Pomorzu i walkę z germanizacją, aż po delegację do Wersalu i działalność w odrodzonej Polsce stanowi gotowy scenariusz powieści. Jego legenda żyje w pomorskiej pamięci, w opowieściach, pieśniach, na pomnikach i w nazwach ulic. W każdym z tych miejsc słychać echo jego nawoływania. Nie płakać, ale mężnie bronić swoich praw.